Шупашкарти ӳнер училищи уҫӑлнӑранпа 85 ҫул ҫитрӗ. Вӑл малтанах Улатӑрти типографи ҫумӗнчи гравер ӑсталӑхӗн уйрӑмӗ пулнӑ. 20-мӗш ӗмӗрӗн 40-мӗш ҫулӗсенче пӗлӳ ҫуртне тӗп хулана куҫарнӑ, училище йӗркеленӗ. Ҫавра ҫула халалланӑ уяв Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче иртрӗ. Уява пухӑннисене республикӑн культура министрӗ Константин Яковлев саламларӗ. Нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакан вӗрентекенсене хисеп хучӗсемпе тата тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗ. Савӑнӑҫлӑ пуху ӳнер училищинчен вӗренсе тухнисене тата хальхи вӑхӑтра пӗлӳ пухакан студентсене пӗрлештерекен уяв пулса тӑчӗ. Пухӑннисем вӗреннӗ вӑхӑтсене ӑшӑпа аса илчӗҫ, хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарчӗҫ. Юбилей тӗлне музейре ӳнер училищинчен тӗрлӗ ҫулта вӗренсе тухнӑ ӑстасен ӗҫӗсен куравне хатӗрленӗ. Сӑмах май, 85 ҫулта пурӗ 3000 ҫурӑ ытла ҫын пӗлӳ илнӗ. Вӗсен хушшинче пысӑк паллӑ ҫынсем, вӗсем Раҫҫей шайӗнче кӑна мар, пӗтӗм тӗнче шайӗнче те паллӑ. Сӑмахран каласан, Анатолий Рыбкина эпир пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, пурте юрататпӑр. Ӳнер училищин никӗслевҫи пултаруллӑ гравер тата педагог Федор Быков пулнӑ. Пӗрремӗш вӗрентекенсем Хусанти ӳнер шкулӗнчен килнӗ ӑстасем. Хальхи вӑхӑтра училищӗре тӑватӑ специальноҫ алла илме пулать. Ӳнерҫӗ, дизайнер, декорацисем хатӗрлекен тата ал ӑсти. Эпӗ, дизайнер пуласшӑнччӗ. Кӗпе тума япаласене питӗ килӗшнӗ мана ҫак професси. Ҫавӑнпа эпӗ театральный декоративный факультета лекрӗм. Халӗ эпӗ иккӗмӗш курс, и эпир уже ку пуҫлатпӑр чӑваш коллекци тума. Ӗнерхи студентсем ӗҫсӗр ларманни савӑнтарать вӗрентекенсене. Алла диплом илнӗ специалистсем ҫӗршыври тӗрлӗ хулара тӑрӑшаҫҫӗ. Пысӑк театрта, сумлӑ музейсемпе типографисенче вӑй хураҫҫӗ. Е студи уҫса хӑйсен ӗҫне пуҫарса яраҫҫӗ. Европӑра ӗҫлесе пурӑнакансем те пур. Хӑшӗ-пӗри вӗрентекен пулнӑ. Кунтан вӗренсе тухнӑ пӗтӗмпех ҫак пӳлӗм вӑл пирӗншӗн мӗнле калас, тӑван тес пӗтӗмпе, тӑван кил пекех. Эпир вӗреннӗ чухне икӗ отделени ҫех пулнӑ вӑл. Мӗнлисем вӗсем? Ун чухне пулнӑ ӗнтӗ педагогика отделени пулнӑ. И ҫак художниксен, мӗнле калас, оформительсем те пӗр ӗнтӗ художник-оформительсем пулнӑ эпир. Икӗ отделени пулнӑ ун чухне пирӗн вӑхӑтра. А халь уже урӑх отделенисем пур уже, хальхи, хальхи пурнӑҫпа ӗнтӗ. Пулас вӗренекенсем хамӑр республикӑран кӑна мар, ытти регионсенчен те килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа конкурс пысӑк, пӗр вырӑна 10 ҫын таран. Ҫакӑ абитуриентсене ытларах хатӗрленме, пӗлӳ илме хистет. Сӑмахран, Марий Эл республикинчен унта каймаҫҫӗ, кунта килеҫҫӗ. Нижний Новгород облаҫӗнчен те, Краснодарский, Красноярский крайсенчен кунтах вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑн пек ачасем вот мӗншӗн тесессӗн пирӗн тӗрлӗ конкурссенче хӑйсене кӑтартакан ачасем вӗсем хӑйсен тупӑшлӑхӗпе, хӑйсен маттурлӑхӗпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Ӗҫлеме те питӗ нумай паллӑ художниксем, вӗрентекенсем маттуррӑн ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавра ҫула халалласа училище кун-ҫулне сӑнлакан кӗнеке кӑларнӑ. Унсӑр пуҫне ҫитес уйӑхра ӳнер шкулӗсенче вӗренекенсен регионсем хушшинчи фестивальне йӗркелеме палӑртнӑ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнчи курав вара авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗччен ӗҫлет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Екатерина Янгалакова.